Oh, ang laki. Ay, perfect. Oh, ay, nalungsoten. Bulok, bulok na siya, guys. Sayang. Sa tak. Yak! Sigaran na pay! Ay, natan, eh, mula. Oh, Bi, may merienda dito, oh. Ano? Payat, payat. Uy! Ay, dakkel na eh. Payat pa siya nun, tita. Ah! Oh, ito na yung merienda, Bi. Oh, ang laki. Oh. Star apple. Star apple. Star apple, guys. Yan, meron pa isa. Ah, di pala eh. Adi na, nagdakkel. Ito na, oh. Tingnan natin yung Oo, isa pa. Ayan. Ay, di maala. Oh. Yun! Nagadu la takkina gamin. Apay nga eh. Ay, nalungsoten. Bulok, bulok na siya, guys. Sayang. Ha? Nakakataw. Nangkitanta adi, nangkitanta adi pa din. Sa tak. Wala. Ano? Oh, sige, Papa. Sarap. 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 Ito naman sa akin. Hindi nakita. Ay. Nabagi ni Adam, ah. Bakla to, eh. Ano pa yung may isa? Nakaturot. Yo. Ito yung bungbungan ako. Hindi na makita. Hindi, dagat na. Ano din yung ataw? Nakain siya. Ako rin nakakain ng sarap. May takip pa sa likod niya. Gago! Bata! Takip pa sa likod niya, guys. Nadigis na, eh. Digis na. Sarap. Sarap ng kain niya, oh. Ubos niya. Wala sa city to. Puro binibili sa city to. Dito sa amin ni, ano. 20 pesos isa. Puhon mo, akitin mo lang. Dito sa amin, guys, libre lang. Meron pa. Ano ba sa'yo, Jen? Ah, dapat ito yung pagkatin. Ligis na. Pwede ka mamamatay dito? Ah, tatakil yung likod mo. Patoy, tinapay. Yak! Sigaran na pay! Ay, natan, eh, mulaan sa dito, eh. Ganun na pay! Tapos mati agin na! Ay, agugas! Tinapay. Ay! Nagdugyot ka! Wala, damo lang yan. Damo. Damo lang yan. Damo. Oo. Damo lang yan. Istorya. Oo naman, ate, kumakain naman ng damo, oh. Tingnan mo, oh. Yun, kumakain siya. Kalabaw. Ataw. Ayan, oh, kalabaw, oh. Kumakain lang naman ng Oo. damo. Kumain ng takke. Ah. Tingnan mo, te. Alam mo. Pinaklan ni Adi mo. Kala ko man, ah, mabuhat ko. Ata lang, ne. Ata, ne, ata, ne. Oo, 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 yan, eh. Galalo di star apple ni. Mama ni Naron, tas kapatid niya, tas siya. Muli nga, muli. Online na ito, mga ito. Mataas daw yung star apple. Madi nga rin magawa. Matangkad niyang yan, hindi niya magawa. Anton.